Whai nō reira, e te iwi, me hoki atu tātou ki te upoko o te ika, kei reira hoki te kōrero nui o te wā e takoto ana i tēnei wā nei, arā, kua tū te puehu i waenganui i ngā pirihimana me ngā kaiporotū i waho atu i te whare pāremata. Kei te whare pāremata tonu a Te Ōkiwa McLean. Te Ōkiwa, i kite au i te maha o ngā pirihimana e tūraki pūroku ana, e pana tangata ana, he kaiporotū e toi tonu ana te āhua nei, he pirihimana anake Kei reira i tēnei wā nei, kua panaia rānei te katoa o ngā kaiporotū i āianei? E Scotty me pēnei taku kōrero, i te nuinga o ngā kaiporotū i te marae ātea nei, kua whakawāteahia rātou engari kāre au i te tino mōhio, kāre au i te tino kite i tua atu i te ātea o te whare pāremata me kī, kāore au i te kite i te tiriti o Molesworth, otirā ki te wāhi e tū nei te pahi Kāre au i te kite nō reira te a, e, engari kei te rongo au i ētahi pīka, otirā i te whakahoihoi a te hunga nei, ā, i muri raka, arā, e kite mai nā koutou i te, i te, i te puehu, i te tutūnga o te puehu, arā, kua turakina ngā tēneti o te hunga nei, me kī pēnei kua hōhā, kua hōhā, kua tae tēnei o ngā kaupapa ki mōrikarika, kua tae ki mōrearea e Scotty. Te painga kētanga, kia whakawāteahia atu tēnei papa. Ā, i, kua tae ki Weriweri, i ngā rā tata nei i tae ai ki Weriweri. Ā, me te aha, e Te Okiwa, i kī koe kei te rongo koe i ētahi e hāmama ana i runga i ngā tīwharawhara. He aha ā rātou kōrero? Kei te rongo koe i wā rātou kōrero? Āe, kei te rongo au i wā rātou kōrero e kī ana rātou, ā, me whakawātea rātou i te papa i te mea, ā, he mōrearea, ā, te papa nei. Ā, me kī pēnei, te āhua nei, ā, kua whai wāhi atu ētahi hunga kaitohutohu, ā, ki tēnei o ngā porotēhi. Ā, me te aha, i kōrero atu ahau i kite rā koutou e te iwi, taku pūrongo i mua tata atu rā, i kōrero atu ahau ki te Toihau o Taranaki Whānui ki te Ūpoko o te Ika, Ki a Kura Moeahu, ā, ko ia hoki te pou tikanga mō te, mō te Karauna ki te Whare Pāremata nei. Hei tāna, kua kite ia i te huhua porotēhi, i te huhua porotū ki koneki ki te Pāremata. Hei tāna, he mea rerekē ake nei tēnei ki ngā mea kua kitea e ia i roto i ngā tau. Engari ko te mea pārekareka o tana kōrero nera Te Okiwa, ahakoa te riri o te hunga porotū nei, ahakoa te huringa o te hunga porotū nei ki te whakatatū i te puehu, i te mutunga o ana kōrero ki a koe, Wākura Moeahu kōrero ki a koe, ka kī ia, haramai ki te kōrero ki a mātou o Taranaki whānui, o Ngāti Toa, o Te Ati Awa, kia hohou te rongo, kia tū te houkura ki runga ki tēnei kaupapa. E ū tonu ana ki te rongomau, i ū tonu ana ki tēnei tikanga a tātou ki te hohou i te rongo i muri i te riri. E. Pārekareka ana taku ngākau ki ana kōrero. E, e Te Okiwa, e kite ana, e kite tonu ana mātou, e mātakitaki tonu ana mātou i ngā whakaahua arorangi nei, matawā nei i Te Whanganui-ā-Tara, me te aha e mumura tonu ana te ahi. Ā, he wāhanga rānei o te ahi tā mātou e kite ana i tēnei wā nei, he, he whānui ake te ahi i tā mātou e kite ana i tēnei wā, he ahi kei wāhi kē rānei e, e mumura mai ana. Ā, ki taku mōhio e Scotty, he huhua ngā ahi kua whakatōkia, kua tutungia, kua hikaia e te hunga nei. Me te aha, taku rongo atu he, ā, kua āpitihia, kua utainahia e rātou ētahi pahū i te mea kei te rongo mātou i ētahi pahū nui, ā, e hāmama kau ana. Me te aha, ā, āhua paitini kē nei tēnei o ngā puehu i te mea, ā, e kite mai nā koutou, ā, kua pano katoa te hau, ā, koirā te take kua whakamaua anō e au taku maruhā, i te mea, ā, koi mau i a au, ā, nā, nā āhuatana o ngā weriweri nei. E hoa, ko tō maruhā hei tiaki i a koe i te ngau a te kōwhiori, engari, ko tō maruhā hei tiaki hoki i a koe i te paihana i roto i te pawa i tēnei wā nei e hoa, e pūhia nei e Tāwhirimātea ki wīwī ki wāwā i Te Whanganui-ā-Tara. Nō reira, e, e rua ngā hua nui o te mau maruhā, o te mau kōpare i tēnei wā, a Te Okiwa.